Helo a croeso i M-SPod, Iwan Pits ydw i, dewin marchnata yma'n M-Sparc. Ar y 30 o Hydref 2024, nathon ni gael ein cynhadledd digidol cynta, Digidol 24. Yn ogystal a gael siaradwyr, gwadd, cyflwyniadau, gweithdai a arddangosfeydd anhygoel, nathon ni hefyd cael trafodaethau panel diddorol iawn. Mae 2 o'r paneli wedi cael ei recordio i'w rhyddhau fel podlediadau. Hon oedd y cyntaf, sef y trafodaeth am dechnoleg iaith, a'r llall oedd y panel yn trafod technoleg tai ac adeiladau. Bydd link i'r panel yna yn y disgrifiad. Ond dyma chi felly, Stefano Ghazzali o Uned Technoleg Iaith Prifysgol Bangor, Manon Cadwaladr, cyfarwyddwr Cwmni Cyfieithu Cymen, ac enillwyr Hac Iaith M-SPod 2024, Aled Parry, arloeswr Cwis Bob Dydd, a Neil Thomas o Brandified a Cardia Cosmos. Yn arwain y sgwrs, mae'n rheolwr gyfarwyddwr yma'n M-Sparc, pryderu a prosiect. Mwynhewch. It's a bit frantic in here and I can only apologise because when we were planning the session we never imagined that language tech would be so popular, I guess, but there you go, Steph, we're happy, dan ni'n hapus. Wel, mae Technoleg Iaith, backbone of AI. Wel, oedd o'n i'n hwnna. AI ydy themau y pnawn. So, yn gyntaf gyd, mae gennym ni'n panel ni yn fan hyn, wedi'n gynnull ddiolchgar iawn iddyn nhw. Cymysgfa go iawn o pobl sydd wedi yn y sector breifat, neu pobl sy'n gwneud gwaith ymchwil, pobl sydd wedi ennill yn Hac Iaith ni, na ni clywed ychydig bach am hynny mewn munud, a pobl sydd yn cyfieithu heddiw, brysur iawn chwarae teg, Cymen, ond wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil gyda'r brifysgol ers nifer o flynyddoedd. Felly, o ran panel, dwi'n meddwl bod ni wedi cael panel eang, diddorol i chi dros yr hanner awr nesaf. Felly, dwi'n meddwl, themau y diwrnod, AI wedi cyffwrdd hwnnw, dwi eisiau dod yn ôl i hwnnw. Felly, dwi eisiau cychwyn yn clywed chydig bach gan eich gyd am beth ydych chi'n neud, a rhaid blas i ni o'r math o beth ydych chi'n neud. Felly, reit relaxed, a lle ni droed chi, Aled, i cyflwyno dy hyn. Hi bawb, Aled Parry dwi o Cwmni Cynhyrchu Tynint, rhan o grŵp media company Tynnopolis. A dwi'n yma heddiw yma i gynrychioli quiz bob dydd, sef app digidol, quiz ar gyfer ysbryd. Ond dwi'n siarad fwy am hynny mewn munud. Dwi ddim eisiau siarad hwnna, dwi'n cael 4 yn quiz bob dydd am 2 ddwrnod dwytha. Awn ni dros y sgôr. Os da chi ddim yn chwarae quiz bob dydd, llawr gweithio chi o'r ydyn. Neil? Neil, dwi'n gweithio gwmni yn y Brandified. Dwi'n dyluniad datblygu apia lot app Gymraeg, dwi wedi creu rhyw 8 app Gymraeg rwan i Cyngor Gwynedd a Cyngor Môn. Nath ni ennill yn Hac Iaith blwyddyn yma, ti'n fath o blwyddyn dwytha, oedd ni'n joint winners dwytha, so oedd ddau ni gyntaf bethau. Wedyn, so da ni wedi creu product newydd yn nhw Cosmos, app fydd gobeithio'n helpu plant ifanc defnyddio mwy o'r Gymraeg yn y cartre. Steff, dwi'n gweithio yn yr Uned Technoleg Iaith yn Prifysgol Bangor fel chadmerydd technoleg a systemau, sydd yn meddwl dwi'n jyst mynd allan a siarad lol. Wrth lot o pobl a trio cael nhw i defnyddio technoleg a iaith. Da chi'n gwybod gobeithio am yr app geiriadudon, mae gennym ni lwyth o adnoddau, un arall ydy Macsen, sydd ydy cynorthwydd digidol ni, lawr lwyth o fo, mae o'n wych. Dim geiriadudon ydy enw fo, that's a Steffism. Yeah, sorry. Yeah. Yeah, which dwi'n eisiau ddysgu'n ddiweddar, ond ni'n dda search o geiriadudon, geiriaduron ydy o, mae just Steffism ydy hwnna. Dwi gan lot o'r rheina hefyd. Dwi'n gwybod dwi'n dysgu nhw'n fas. Diolch, Steff. Manon. Helo, Manon, dwi gyfarwyddwr Cwmni Cyfieithu Cymen yng Nghanarfon. Dim rhywbeth lle ydych chi'n cysylltu efo technoleg ar yr olwg gyntaf, ond da ni'n cyfieithu technoleg mewn ffordd o ran rhyngwyneba, systemau gweithredu, apia felly. Da ni hefyd yn datblygu cofion cyfieithu, peiriannau cyfieithu'n hunan, ac yn ymwybodol be mae'r cwmnïau mawr yn neud efo'u peiriannau cyfieithu nhw. A leni hefyd, da ni wedi mentro rhyw faes newydd, sef technoleg llais. So, drwy prosiect Arfor, da ni wedi bod yn casglu data llais mwyn gallu datblygu trawsgrifiwr a math yna o dechnoleg. That's really amazing. Chi wedi dweud chydig bach fwy wrthyn ni amdano hwnna, achos mae'r acenion pen llun fel fi a rwy'n yn y de a Steffisms. Sut mae hwnna i gyd yn gweithio mewn AI?
Wel, be oedden ni'n ffeindio oedd, be oedden ni'n wybod oedd yn dod am digon o ddata Cymraeg ar gael, a te'n llwyth o ddata i'r peth yma weithio. Wedyn, mae Sasha yma sy'n wrth ymylu wedi bod yn swyddog ar y prosiect, a eithon ni allan a casglu data efo acenion penodol a splits o ran merched, dynion a math yna o beth, a wedyn trawsgrifio y data. So just prosiect casglu data oedd o'n y bôn, lle, a wedyn bod ni'n mynd i allu rei hwnna wedyn allan, a siŵr trwy Uned Technoleg Iaith, o bod rhywun wedyn yn gallu defnyddio'r data yma i ddatblygu be bynnag maen nhw isio hefo fo. A prosiect faint o hir oedd y prosiect a sawl awr yn ei funud o lais gennym ni erbyn hyn? Blwyddyn o brosiect ydy o, da ni'n anelu am rhyw 50 awr sydd yn lot pan ti'n gorfod trawsgrifio fo i gyd. So da ni'n tynnu tua'r diwedd wan, ond mae pobl clyfar iawn fel Sasha fel hyn yn meddwl, da ni'n ffidlan a chwarae gwmpas efo fo rwan hefyd, so da ni'n gallu creu pethau fel trawsgrifiwr sydd fath yn gallu gwellad y Gymraeg. So be da ni'n clywed yn aml ydy bod pobl ddim yn hyderus i sgwennu Cymraeg. So da ni'n meddwl sy'n really cool dydw bod chdi'n cael trawsgrifiwr a ti'n siarad y Gymraeg, llafar, normal, ella dim treiglo, ella ambell iair Saesneg, ond mae'r cynnyrch o ti'n gael allan ohonno fo'r diwadd yn rhywbeth safonol so chdi'n gallu anfon allan. Yn lle bod pobl yn sgwennu rhywbeth mewn Saesneg ac yn anfon yn gyfieithu, bod chdi'n gallu cynhyrchu yn Gymraeg a bod yn dawel dy feddwl, o, ti'n be, mae hwnna'n iawn, fydra i anfon hwnna. Hwna'n weledigaeth anhygoel. Faint o bell da ni o Manon, a beth yw'r blocer fwyaf i ni gyrraedd at ti yn dyfan di? Dwi'n meddwl na, jyst amser, mae mor bechod bod ni'n dechrau ffidlan efo'r pethau mae'r ddiwedd y prosiect, lle. Wedyn, megis dechrau, mae'r sgôp yn ffantastig, dydy, ti'n bod, sa chdi'n gallu cael fatha scale o 1 i 11, pa mor ffurfiol ti eisiau fo fod, ti eisiau fo rhywbeth fod yn, oed darllan 9 oed neu rhywbeth, be ti eisiau dy lais fod ar bapur. So, os da ni'n meddwl fatha amser ydi o a investment mewn ffordd neu buddsoddiad yn y dechnoleg, faint o dda ydyn ni fel cenedl neu fel pobl sydd wedi arloesi'n technoleg iaith am gweiddi am y stwff yma a dangos mewn ffordd bod yna take-up neu bod pobl yn defnyddio fod, sydd ti farn ar hwnnw? Lot o'r pethau yma, passion projects ydyn nhw, really. Da ni'n neud, be da ni'n neud mwyn yr iaith Gymraeg, really. Da ni'n mynd i neud ffortiwn ar y pethau yma, da ni'n ymwybodol. Ond, be di'r nod ar ddiwedd y dydd, fatha, dyblu'r defnydd a cael bobl iwsio Cymraeg a iwsio apia, iwsio'r Gymraeg adra, felly. So, hynna, da ni'n neud o, really. Ond yn engen y data na i mwyn cael yr arian nesau i trio pwsio'r pethau ni flaen mewn anher o hyd ydy. Ond gwych i glod amdano, diolch Manon, diolch am rannu hwnna. Sôn am ddefnydd o'r iaith, dwi'n meddwl, sa'ch di, Aled, ti eisiau deud ni chydig bach yn fwy am y prosiect ti'n neud o'r Hac a ffordd ni'n gweithio hwnna'n cefnogi'r iaith mewn ffordd? So dilyn mlaen, mae'n eitha diddorol. So da ni'n eitha ffodus. So un o'r prif clientiaid ni di S-4C a remit S-4C ydi i greu cynnwys trwy'r iaith Gymraeg. Ond mae remit yr Hac yn eitha gwahanol. So oedd quiz yn quiz traddodiadol o mewn digidol, sef os fysa S-4C ddim yn sianel deledu, sut fysa ti'n gallu creu quiz trwy defnyddio technoleg. So dyna di pwrpas quiz. Ac o'n i'n ofnadwy o ffodus, ddaru'r Comisiynydd Rhodri ap Dyfrig ddod ato ni, o ddod i gweld y technoleg yn gweithio Gwlad Basg, a nath o fynd, ti'n be, allu di gynhyrchu hwn i ni trwy Cymraeg. A mae wedi bod yn gret, ddaru ni'n peilota fo, a wedyn ddaru ni ail datblygu'r app o'r hefyd, o'n i angen ychydig bach fwy o formality hefo'r ffordd da ni'n trin ac ymdrin hefo iaith Cymraeg a Saesneg yn wedig efo dysgwyr. Ond y remit S-4C ydi ydolion, a rwy'n yna prizes yn attached iddo fo. Mae rhaid i ti fod dros 17 mlwydd oed, a rwy'n lottery ydi o, so mae yna gwobr i gael, sy'n golygu, does a neb o dan yr oed yn 17 mlwydd oed yn cael chwarae legally cwys bob dydd. A dyn ti'n fath, angon, di hwn ddim yn iawn, da ni'n gwybod bod athrawon a disgyblion yn defnyddio fo'n y dosbarth. Felly, be nath yr Hac roedd yn ni oedd remit gwahanol i edrych ac i ailffurfio'r technoleg ar gyfer gynulleidfa fwy ifanc
A be dwi'n falch o cael rhannu efo chi fel dosbarth ydy, da ni wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil, lot o waith ymchwil, hefo athrawon, y ddysgwyr, ydy, ma' na ofyn am cwiz bob dydd yn y dosbarth. Y cwestiwn sydd gen i ni ydy pwy sy'n mynd i dalu amdano fo. So hwn di'r her, yr un her ydy o, ydy, does am pwynt neu rhywbeth 6 mis, y gwir amdani ydy, mae hwn yn rhywbeth, o'n i'n hefo chweched dosbarth wythnos dwytha, ac oedd o mor lyflu clywed disgyblion oedd yn sôn amdan quiz fel rhywbeth oedd yr athrawes wedi dod i'r dosbarth, ond rhywbeth mae'r criw y ffrindiau yn wneud rwan fel social thing nhw trwy gyfrwng y Gymraeg. A nath nhw ddweud, be ti'n meddwl, pam da chi eisiau datblygu quiz? Quiz yw quiz. Mae'n 10 cwestiwn, mae'n cymryd munud i wneud y diwrnod, ond beth sy'n bwysig ydy bod ti yn wneud o pob diwrnod. A doedd nhw ddim yn gweld o fel ffordd fwyaf amazing i ddod i adnabod Cymru, hanes. Oedden nhw'n wneud ar lefel social, ac hwnna, dwi'n meddwl ydy'r magic, a dyna y beth nath Rodri weld draw Gwlad Basg. Lle, dwi'n meddwl, pryd mae technoleg yn gweithio a mae'n rhywbeth special, mae angen dyblu lawr ar hwnna, a dyna diolch i ti ac i Hac, ydy beth da ni'n trio wneud, ydy agor y gynulleidfa fwy eang a gweld os all cwiz bob dydd, bod yn cwiz bob dosbarth, neu yn cwiz iau, da ni wedi penderfynu ar yr enw eto, ond gweld os allwn ni ddod o hwnna mewn i'r dosbarth, a defnyddio cronfa data ar hwb, i ddod â gyda'r adnoddau, gyda'r data sy'n bodoli ar hwb i lefel quiz 1 munud y diwrnod neu 1 munud y wythnos. So dyna di'r heriau sydd gen i ni. So da chi wedi lot o waith user-centred design yma yn siarad o'r plant ydw? Ie, y plant ydi o. So be yn eitha diddorol amdano fo, nes i ofyn y cwestiwn. So da chi yn swyddoli na test ydi o. A nath pawb yn, ti'n cael dweud y gair test. Ond dyna sy'n eitha diddorol amdano fo ydy, dyna diolch i M-SPod ydy adloniant ydy busnes M-SPod. Felly be mae M-SPod wedi dod i'r bwrdd ydy brand, y mir o'r gysio, sef cyflwynydd heddiw. Hwn ydy un o'r prif cyflwynydd cwiz bob dydd. Be sydd gen y mir ydy'r ability amazing ma i wneud the mundane, fatha sexy a hwyl. Fatha gofyn, ti eisiau lawrlwytho app efo 10 cwestiwn? Go on, gna fo. Ond mae wedi wneud o, a mae'r gynulleidfa yna. Da ni'n mynd berffed, mae lot i fynd hefo quiz, ond beth sy'n rhoi hyder ac yn rhoi fatha excitement i fi ydy mae'r marchnad fwy eang na yna, a M-SPod wedi rhoi rhyddid i ni ymchwilio mewn i'r farchnad yna. So, diolch i Hac. O'r eisiau ni byth di meddwl amdan... Diolch i fi yma, diolch i Gareth Morlais a Llywodraeth Cymru yma, drwy'r Llywodraeth Cymru yn ariannu lot o'r stwff arbrofol yma, mae'n gret, ond dwi'n meddwl, o safbwynt fi efo bocs hebon sy'n licio cael mwy o arian ymchwil o tu allan i Gymru. I ni ddechrau y stwff ma, ti wedi sôn am Gwlad Basg yma. Steff, da chi'n gweithio yn rhyngwladol, da chi'n edrych allan fel canolfan technoleg iaith, beth da chi'n gweld allan yn rhyngwladol fel syniadau, neu lle da ni'n cael digon o amser i codi pen uwch y parapet i wneud yna? Dwi'n meddwl da ni ddim yn cael digon o amser, does na. Da ni'n lwcus bod y Llywodraeth yn ariannu ni hefyd, ond da ni mond yn edrych i fewn i fel subset bach o beth sydd yn digwydd, a da ni'n trio trwy gwaith efo'r Llywodraeth a gwaith efo'r Prifysgol, trio cael mwy o pobl i fewn i'r maes yma. So da ni wedi creu gradd meistr newydd yn Prifysgol Bangor mewn Technoleg Iaith. Da ni'n trio tynnu myfyrwyr enwedig o Cymru, achos da ni eisiau pobl i aros yn Cymru a gweithio yn y maes, ond hefyd tynnu pobl o tramor. Da ni wedi bod yn lwcus iawn yn cael myfyrwyr sydd wedi dod o gwledydd rhyngwladol. Mae gennym ni rhywun o Gyda sydd wedi dod i ymuno efo ni am blwyddyn. Mae hwnna'n wych, mae hwnna wedi galluogi pobl fel Sasha i gweithio ar prosiect ar ôl goffen gwaith efo Cymen, prosiect rhyngwladol eto efo Gyda. A da ni'n just trio, wel,
hyffoddi y cynhadledd nesaf. Achos dwi'n meddwl bod technoleg iaith ydy fel y backbone of AI cyfan gwbl. Mae'r byd yn symud y ffordd yna, a da ni wedi sylwi bod dim just y technoleg, ond mae'r technoleg gwan yn cael ei rheoli gan iaith. A iaith ydy'r prif Be di'r heswm mae stwff AI mae wedi codi mewn i ddod i hwnna o'r online, so mae AI yn yna cyfleoedd, mae Manon wedi sôn, yn casglu'r data na, so mae casglu'r data ni hun yn tasg anferthol, mae'n rhywbeth lot o amser. Pan ti'n dod i stwff oedd Gen AI, mae Llion yn siarad mewn munud ydy. So be di'r her o ran hwnnw a cael y cyfieithu a cael ei gyd i weithio? Dwi'n meddwl da ni'n gorau, mae o'n eitha haws i jailbreakio yr LLMs yma yn y Cymraeg. A da ni'n meddwl, faint mor dda ydy fel Claude neu Gemini yn y Cymraeg. Mae neb yn gwybod achos does na ddim unrhyw leaderboard neu ymchwil sydd yn gwerthuso yr LLMs yma. A da ni'n mynd i fod yn neud hwnna trwy prosiect ni, ond dwi'n meddwl mae hwnna angen lot mwy o sylw. A hefyd, da ni'n gorau trio gweithio efo pobl i cael mwy o data, so da ni'n medru hyffoddi y peiriannau. Bydd yr heriau ti wedi gweld o fanna, Steff, efo cael y data? Dwi ddim yn gweld unrhyw problem technoleg o gwbl. Y problemau y gyd yn problemau cyfreithiol. So fel enghraifft, da ni wedi bod yn gweithio efo S-4C a BBC, trio cael holl achub nhw. Ac i wneud hwnna, os maen nhw'n rhoi y data iddyn ni, da ni just rhoi o trwy peiriant, there you go. Problem ydy, mae yna fel blynyddoedd sydd yn mynd ymlaen, mynd yn ôl rhwng solicitors, dwi'n trio dweud, i trio cael, os mae rhywbeth yn digwydd, pwy sydd ar bai. A dwi'n meddwl, da ni'n just gorau edrych arno fo yn ffordd gwahanol. Os da ni ddim eisiau cael tynnu yn ôl, a fel cael digital extinction yn y Gymraeg, da ni'n gorau wneud pob peth ein hunain. So, da ni'n really trio mynd i fel pob sefydliad cyhoeddus, achos mewn ffordd mae'r llywodraeth wedi talu amdan y gwybodaeth yna yn barod. Mae o gyd yn y public domain. Da ni'n trio sosio data o podlediau, di'n gweld spontaneous speech. Mae'n peiriannau ASR, speech recognition, yn gweithio yn eitha dda pan da chi'n ffurfiol, ond os mae yna 2 neu 3 pobl yn siarad, neu maen nhw'n siarad mewn steffisms fel fi, mae peiriannau ddim yn deall ni, so da ni angen mwy data o'r math yna. Ac yr un peth efo fel peiriannau cyfieithu, mae'r iaith Cymraeg safonol yn eitha hawdd i mapio, ond, da ni'n defnyddio geiriau fel actually wan. So, sut ydy rhyw peiriant yn mynd i cyfieithu honna heb cael enghreifftiau o'r data yna yn y lle gyntaf. A mae neb really eisiau wneud y gwaith data, achos mae o'n eitha boring. Ond da chi ddim yn medru cael y modelau dda os da chi ddim yn wneud y prep work. A dwi'n gweld hwnna ydy un o'r problemau mwyaf. A hefyd, just trio cario y maes ymlaen. So, mae'n dda bod llywodraeth wedi partneri efo Microsoft a ChatGPT, hopefully bydd pethau'n dod, wel, mae pethau wedi dod allan o hwnna yn barod, ond dwi'n meddwl mae pawb yn y sefydliadau cyhoeddus yma yn meddwl, os da ni eisiau symud ymlaen, cyfrannwch eich data, a wedyn da ni'n medru trio helpu. Mae'n brilliant. Manon, sut mae pobl yn gallu cyfrannu data i'r prosiect Sasha ar hyn o bryd, sut ydych chi'n mynd o gwmpas hynny? Wel, da ni wedi cyrraedd pwynt lle da ni'n gallu cwpio fo dim mwy dweud. Ond, ond os oes gen rwy'n llwyth o ddata, ac da ni ti'n gorfod rhyddhau o hefyd, achos yr ochr gyfreithiol, gallwn ni'n ti'n gorfod cael caniatad a crowdsourcing. Wel, da ni'n trio cyhoeddi pob peth yn cod agored hefyd. So, mae'n haws i ni crafu y we am pob math o data,
Ond os da ni eisiau cyhoeddi fo ar ôl honna, so mae pobl eraill yn medru cymryd data ni, adnoddau ni, a creu products lle maen nhw'n medru gwerthu rheina, mae'r data yn gorfod cael trwydded hael arno fo. A dwi'n gweld honna ydy'r un o'r problemau mwyaf ydy cael y data. Wel, os oes rhywun yma sy'n gallu helpu fo'r ochr data na, dwi'n chi siarad efo. A dweud, i sefyd y ffast, da. Ie. Mae'r iaith yn ymladd yn erbyn yr iaith Saesneg ar lefel global. So sut allwn ni, a rwy'n mae gyd i wneud efo rhoi'r technoleg i pobl i ddefnyddio. Be o ti'n sôn yma amdan, fi fysa'r cyntaf i ddefnyddio hwnna. Dwi'n petrified o ysgrifennu e-byst trwy gyfrwng Gymraeg, a dwi'n ofyn cael fy marnu. Fatha, si ar hwn, dwi'n methu'n treiglo. Fatha, dwi'n trio, ond ti'n methu deud yma'n e-byst. Ond, be sy'n eitha diddorol ydy rhoi'r technoleg i ni, ond wedyn pwy sy'n ariannu hwnna? Be ti'n ei ddweud fan'na? Da ni'n gweithio efo Wiki Cymru, mae Wiki, bless them, yn ei gwaith fwyaf amazing. Os di'r data yn bodoli, wnaethon nhw drio rhoi o ar tudalen a ffrwd Cymraeg, ond hyn o arian sy'n gen nhw. Sy'n ei ti wedyn ofyn fatha, gyfynwch yn fwyaf arian, fwyaf data sy'n ar Wiki Cymru, fwyaf data all AI mod fatha defnyddio. Nes ti clywed y joc, wel, y peth ddoniol am Wikimedia yn diweddar, mae genddyn nhw platform Wikidata sydd yn ardderchog, a mae o mewn ffordd strwythur, mae cyfrifiaduron yn medru defnyddio fo, really structured data. A maen nhw wan yn gorfod newid y data a choso'r holl busnes LLMs a wneud y data yn parod i'r LLMs lle oedd na beautiful structured data sources yn barod, ond achos maen nhw eisiau ffeidio fo i fewn i LLM, maen nhw'n gorfod fel unstructure fo mewn rhyw ffordd. Mae'n crazy. So mynd i ffwrdd o maes AI, eich yn ôl at un o'r enillwyr yr Hac. Neil, ti eisiau rhannu fyny beth di cardiau cosmos a sut mae hwnnw'n dechnoleg iaith? Ie, mae'r wraig yn bennaeth gynorthwyol yn ysgol, so o'n i'n gorfod mynd lawr o'r ochr addysg ohono fo. A wedyn, so oedd yn disbio ar adroddiadau siarter iaith a felly, a beth o'n nhw ddeud oedd, mae Cymraeg angen fod yn fwy cool, maen nhw angen fwy o Gymraeg yn y cartre yn y llall, a wedyn o'n i'n meddwl, beth sydd yn cool, beth sy'n medru bod yn ffad sy'n para'n hirach na ffad, a wedyn o'n i'n meddwl, bod gen fi wallt gwyn, dwi'n cofio cardio Pokemon, dwi'n cofio Pogs, dwi'n cofio pethau felly, pethau plant yn mynd i ysgol, o dadra, o'ch ti'n mynd i ysgol un, o'ch ti'n dod adra fo 3 weithiau, dwi'n swapio ar y llall, so da ni'n neud cardiau cosmos, dod i fyny fo sef cardiau cosmos, sef cardiau plastig o hyn. Mae gynnu ni first editions, dwi'n gorfod, just roed nhw'n agor yna, dwi'n conflicted. Mae'n dal 2024 yn ar y funud, a dwi'n meddwl bod ni'n launcho 2024 illa. So limited edition. So hyn di'r cardiau, a dim jyst medru swapio nhw manw, mae yna storïau ar hyn hefyd, so storïau Cymraeg a caneuon. Wedyn, da ni wedi cael da ni'n cydweithio wan efo cyhoeddwr Cymraeg. Da ni wedi cael yr hawliau i wneud David Walliams, Uned Blytons, Smot, Gareth o'r Rangotang, bob math o bethau. So, a beth sy'n digwydd pan ti'n... So ti'n sganio nhw, mae'r app gyda fi ond neud o gwneud amser fi agor o fyny fi. Ond mae o'n just creu rhywbeth diddorol i'r plentyn, mae'r plentyn eisiau tapio fo, achos mae'n neud rhywbeth reit exciting, a wedyn mae'r storiau'n cychwyn. A so, yna di'r ochr storiau, lle, da ni wedyn neud cardiau hefyd, cardiau blanc fel hyn. A beth ni'n neud efo hyn ydy, da chi'n medru sticio sticeri ar lle nhw, mae'na sticker sheets o ddefo fo, a mae'na sticeri o nain, neu taid, neu mam, neu dad, neu brawd, neu chwaer, neu anifeiliad, rocedi, ser, bod dim. Felly fe hi'n annu nhw. A wedyn, da chi'n mynd i wneud efo hyn ydy'n recordio, so da chi'n defnyddio'r app wedyn i recordio llais. A bwriad hwnna oedd bod chi rei lot o deuluodd. Di mam a dad ddim yn siarad Cymraeg, ond oedd nain yn siarad Cymraeg, neu mae nain yn siarad Cymraeg. A wedyn bwriad ydy bod nain i chi sgwini siarad a recordio stori i'r plant o felly ar y cardio yma. A dyma'r cardio yna byth dydyn, a wedyn bod mam a dad ddim yn siarad Cymraeg, ond nhw'n dal gael clywed Cymraeg gan nain wedyn neu taid. A mae gen i data i'r ddau yma fan hyn. Data, wedyn mynd lawr o lôn yna hefyd efo AI, y ffordd o'n i weld o. Mae yna competitor Saesneg, Yotto Box, maen nhw'n galw nhw. Maen nhw fod y beis o bod dim hefyd. Maen nhw fod cardiau David Attenborough, Planet Earth. Da ni eisiau David Attenborough Cymraeg. So, llais David Attenborough ond yn siarad Cymraeg. A wedyn drwy technoleg a drwy AI o bod dim. Mae hynna'n bosib. Da ni beth yn stopio ni di licensing BBC a maen nhw'n charge a lot amdano fo. Ond mae AI a'r iaith jyst yn agor hynna fyny wedyn
i beth bynnag. So, ie, da ni'n gobeithio lawnsio hwn. Oedden ni fod i lawnsio mis yma. Mi fedrwn ni lawnsio, ond mae'n eich bach o waith papur ffaff. Ffaff cyfreithiol, dwi'n bod yn themau yma prawn. Dyna ni'n ffeindio, dyna bydd yn anodd o'r technoleg yn hawdd, fel ti'n dweud. Da ni'n caru'r technoleg, mae'n hawdd i greu efo dim, ond yr gwaith papur wedyn o drio cael y cynnwys. So dyna pam wedi cydweithio efo yr coeddwr Cymraeg yma i gael mynediad i, dwi'n meddwl mynediad i 3,000 o lyfrau fan i medru jyst cychwyn set o so da ni'n barod i gychwyn, ond diolch i'r Hac Iaith o hynny. Mae'n andros o'r result, Sion Gylchada, Neil, a hwnna, mae'n bath gwych, dwi'n edrych ymlaen i, wel, gweith, os y plant yn mynd i fod yn swnio'n yna fi amdani nhw, ond dwi'n edrych ymlaen i fod ar y siwrthau ac ar gael, Sion Gylchada ar Cwsbob Dosbarth, dwi'n edrych ymlaen i weld hwnnw yn dod yn fyw dros y flwyddyn nesaf, gobeithio allan i ffeindio rhyw ffordd o neu hynny. A efo'r prosiect data, gwaith gwych dwi'n mynd i fewn i hwnna, ffantastig, so edrych ymlaen i gweld rhyw fath o ddathliad allan i fod y prosiect o bosib. A Steff, dwi'n gwybod, beth sydd nesaf i chdi yn y canolfan Technoleg Iaith, beth sy'n rhywbeth mawr ar y gweill, ar y gorwel? Lot o pethau. Ddim eisiau dweud gormod. Ja, callan. Na, da ni'n mynd trwy rhai prosesu yn yr uned i trio gweld sut da ni'n medru cadw dyfodol uned ni, achos da ni'n uned hunan cyflogiedig. So, da ni wedi bod yn edrych trwy gweithio efo chi. Actually, there you go, another enghraifft. I gweld sut da ni'n medru masedneiddio rhai pethau o fel sweet o adnoddau. Mae gennych chi cynnyrch gwych, a dwi'n meddwl mae'n cyfleoedd gwych i masnachu nhw. So, da ni jyst eisiau pobl siarad mwy o Cymraeg. So, da ni ddim angen pres, da ni jyst angen pres i wneud y gwaith. Just cadw ni mewn swydd, a wedyn mae pawb arall yn medru cymryd yr adnoddau a creu cynnych Cymraeg. Diolch i chi gyd, a chewle cyfarwyddwyr, y panel.